Hey God, the matter don turn around. Yes, the matter has finally turned around. And the matter that turn around, e no mean any good to Judy Austin. Because Judy Austin is kind of surprised now and shocked. And she's regretting it. Why she carry Yul go the native doctor's house? The native doctor supposed to be in Judy Ekwensu's side. But now, the native doctor come dey other Yul Edochie side, or the family, or his own side. We no understand the side wey e dey now. Let me tell you the guys why I'm saying it. Even Judy Austin now is surprised because case change. The matter change. The whole thing change right now. Judy Austin took Yul from hospital to his native doctor, and she refused the family of Yul to see Yul. Na only she dey see Yul. This afternoon, she went to go and see Yul. Yul did not want to see her. Ah, ó mà ṣe o. Hey, hey. This matter, if anybody say I know how it's going to end, I don't think so. I think there's something wrong somewhere here. I'm trying to figure it out, guys. I can't find the better way to say it. Now, Judy Austin is angry at Yul because Yul allow the native doctor to video Yul. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una. According to una time, una welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, abeg, follow me hit the button that said subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. If you don sign in for our membership, I say God bless all of you. If you never sign in, please support us on our membership. Put on your notification bell so that anytime when I get any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video, guys. If you dey watch me for Facebook page, abeg press the button that said follow. My country people, something just happened. Today. And e dey weird. Even Judy Ekwensu, the gold digger sef, shock. Judy Ekwensu make sure that any member of Yul Edochie family no see Yul apart from her. Now, she herself now went back to the native doctor place where she put Yul. As she reach there, the native doctor come dey tell am say, "I know your plan. Yul have already confessed. And I've called Yul father. Yul don tell the father everything." Now, the man gave Yul concoction. Yul now confess to the man his involvement towards his son turning RIP. Because Yul told the man say e no dey fit dey sleep for night, that his son dey chase am up and down. So the man now said, "What did you do to your son to be chasing you up and down?" Yul come say, particularly him no do anything for the son to chase him up and down. But the person that actually did it was Judy Austin, the gold digger. Make una dey listen to me o. My people, it's not a small something o. It is a very big matter. This matter wey dey talk so, no be Cherry Cambia. Yo come say, wait, Judy Austin come say, ask the native doctor, what are you talking about? The man now said, if you don't pay me so so amount, I am going to release the confession of Yul Edochie. Now then Judy Austin come say, what is the confession of Yul Edochie? Now he come play am to am. What is the confession? The man say make Yo confess to him so that him can help Yo. But as he's confessing, he want make he call his papa for phone to confess to his father. Now, according to the confession wey dem say Yo make, Yo said to his papa, say since wey Kambili turn RIP, him no dey sleep for night. And the father say, why? He say him dey see the pikin ghost every day. The pikin go dey cry for a dream, dey ask am say, Daddy, why? Before, he used to be running away. He say sometimes he come tell himself say there's no need of running away. He want to stand to hear the boy talk. So he come stand for the boy to talk. The boy now ask him, why did you give me up to Judy Ekwensu and the mother to kpai me? Yo now told the son, I did not give you up to Judy Ekwensu mother to kpai you. Judy Ekwensu took me to a secret society which I don't want to go. He no know why, where, he no know wetin Judy Austin give am for him to accept to follow Judy Austin go. As they reach there, they tie him a red cloth and they use white cloth to cover him, and they tie his eye with black cloth to enter. So when he enter, they prepare everything to give him drink. They tell am say he go get power and famous, and he's going to win the election. Say that's why Judy Ekwensu brought him here. She come say, I thank you to Judy Ekwensu for bringing him here. And Judy Ekwensu mother was there as well with them. So Judy Ekwensu mama dey for the society. Now, he say when they loose the eye, they don already give am the thing drink. They now ask him, what do you love so much in your life? He now said, ha, I love my first son more than any other thing in this life. Like, I can't play with my boy. My boy is going to represent me when I'm gone. They come said, okay. They come ask him, are you ready to bring your son to us? He come say, no, I don't want to bring my son because my son is a Christian, doesn't want to belong in this society. They now said, no, we are not telling you to bring him to join our meeting. We are telling you to bring him for us to chop chop him. They come say, you come say Jesus. They come say, you can't shout Jesus here. Now you come say, okay, I don't want to be involved. How una go say make I bring wetin I love so much? They say, now you use your name, mention your son's name. For you to use your name to mention your son's name, that means that is the person that we want. You come say, no. Name anything in this life. Cow, goat, any animal, any house, any land, anything. Una go use am to get my power. They said, no, you have mentioned what you love so much. I wish they answer say what you love so much. If you say, oh, I love cars, they go say, go bring 100 cars. Or I love fine houses. They will tell you to go and give them three or four houses for their meeting. Because you mentioned your son, and that is it. The man now hit the hammer on top of the nail like this. He saw it. So he now said, no, he cannot. They come say make he step outside. They come call Judy Austin. So he was hearing them telling Judy Austin, say, I will convince him to do it. Judy Austin was telling them, make una no worry, he's going to do it. But give me the stick to put on his head so that I will tell him to buy a goat. When he bring the goat, una go come change the goat when he no get horn to his son that he loves so much. Now, Joey Hussein came out and tell you, they ask you to go and buy a goat when you no get horn. Now you come say, I don't know where to buy goat when you no get horn. Judy Austin come say, okay. You come say, I'll give you the money to go and buy it. Judy Austin said, no. This particular one, you have to do it yourself with your own money, your sweat. You come said, okay. Judy Austin now took you to the village where they sell goat without a horn. They want the biggest one. And they want the first son of a goat. Me, I never hear that kind thing before. I don't know that kind thing exists. But that is exactly what they want. So they come and say they go use the goat to replace your son as the first son. So when you go to the village, they have all their goat when e born. They mark if na first one, if na second, if na boy, if na girl. Because people buy things for those village and for ritual. So they mark it. Where their goat born, if na two or three, they go mark am. If na boy, they go write am say na boy. And na him come out first. If na girl, they go write am say na girl, na him come out first. So they want a main goat when e no get horn, when e be boy, when e come out first. That's what they want. So now, Judy Ekwensu come take Yo Yo Yo, come go there, come Yo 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 come use the money from his pocket, come buy a goat of a first son when e no get horn. So when Yo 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 buy am, Yo Yo still come carry am go give them with other things that they measure. He confessed to his father, and he now confessed to the native doctor. Native doctor now recorded it down because his father will not tell people. But native doctor we can release the audio if they not pay us also money. So native doctor is blackmailing you and Judy right now. Not you particularly, because you not care. You is ready to confess anywhere, but Judy Austin does not want you to confess. Now, what happened next? What happened next is you come say they carry am go there to the native doctor place. Then he come give them the senior goat pikin as a first son to replace the first son. But he no know say that goat as a first son representing his own first son. He give them, they come buy the goat. When they buy the goat, that goat now, they represent his first son. So after few months, I don't know if it's up to 6 months, wey they do am, exactly the way they tell Judy Austin say pikin go slump kpai. Judy Austin tell am say, make God no let us see bad thing o. Make that your pikin that you love so much no go slump kpai. So when the pikin slump kpai, he come now remember wetin Judy Austin tell am. So now, the spirit of his son dey disturb am because na him bring that goat come give them to cover as his son. So he no understand the whole thing, how e dey work. So he dey beg the native doctor now to help am. The native doctor now say, I'm going to help you, but Judy Austin will be in trouble. So my people, wahala actually dey for ground right now as me and una dey talk so. We no know where we dey go for the matter. We no know how the matter dey be, but we know say the matter dey tough. So guys, I'll leave una here. I'll give una more updates concerning this matter, and I'll see you now for my next video. Thank you guys, and God bless you all. Bye.